Производственные площади завода увеличились в три раза. Станочный парк в два с половиной. Люкаськемъёсты Воткинскысь эшъёс тодмато карлэн историеныз. Депутатъёс, чиновникъёс, мерлыко огазеяськонъёслэн ёзчиоссы люкаськизы Удмуртиысь кивалтэтлы вазиськон дасяны. Со герӟаськемын Воткинсклы уж данъетъя ним сётонэн. Бадӟым ож вакытэ карысь завод 50 сюрслэсь ятыр пушкаос фронтлы дасяз. Татысь 12-улэсьёс Совето Союзысь Герой нимен пусъемын вал. Во время Великой Отечественной войны сюда были эвакуированы несколько заводов, которые находились, ну, ближе к западу и которые были в прифронтовой зоне. И мы приняли здесь, мы разместили здесь. Каждая девятая пушка, которая была на полях сражений, она была изготовлена на Воткинском заводе. Поэтому мы считаем, что на самом деле город Воткинск — это всё-таки наш щит. Уж данлыкъя нимен каръёсты пусйыны кутскизы 2020-тӥ арысен. Нырысетӥосыз пӧлын таӵе дано инлыкез басьтӥз Ижевск. Карын улӥсьёс асьсэос куара люканэ пыриськизы. Удмуртлэн шоркарезлэн историеныз ӵош та уж но дунъямын вал федерал центрын. Табере таӵе ик сюресэз ортчыны кулэ Воткинск. Вотка карлэн туж бадӟым роль, мон озьы шуысал, асьме историын. Туж трос лэсьтэмын вал татын война дыръя. Война дыръя. Туж трос татын ож тырлык поттэмын вал. Кызьы али история вера, котькуд укмысэтӥ пушка, кудӥз вал война дыръя, со татын лэсьтэмын вал. Вотка карын, тӥни та заводын. Воткинск карлэн луоз сыӵе звание, мон солы оскисько, и ми ваньмы данъяськиськом историен, соин ик со одно ик луоз. Воткинскын улӥсьёслы карзы понна куара сётон кутскем сярысь ватсаса вералозы на. Лена Слесарева, Елена Обуховская, Василий Хохряков, «Иворъёс».